Añára óilam Rohingya zati, añára Arkan decór basi. Añára óilam Rohingya zati, añára Arkan decór. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 14 tarík Januari 2022, cúkkurbar. Rohingya báiyain bekkúnore Juma Mubarek. Mui yántu ekkán hóbor tuli diyum, breaking news buli hoiyaré. ယနေ့ည 10 နာရီခန့် အီရန်လေယာဉ်တစ်စင်း ဒုတိယအကြိမ်ထပ်မံ နေပြည်တော်လေဆိပ်သို့ စစ်ပစ္စည်းလာချပြီးကြောင်း သိရပါသည်။ Hóbor yián óilde de asé emergency r hóbor, breaking news. 13 taríkor din Iranor plane aiyaré Bormar diyan de asé Naypyidaw capital city asé, ére ar motto aiyaré duriya rejing, ar motto aiyaré de asé hátiyar ókkol lamaiya digiyó goi. Goto 2 taríkor mazé de asé accíl motto. Toi aijja de asé 13 taríkor din ar motto ailó, ére de asé hóboror mazé plane lombor hodún, toi bade hon tounottu plane yián aiccé, hoçé laimmé, attí zai hóboror mazé leikké. Hoitó saidde uán Bormar mazé ehón duniyaiye pressure der, public ókkolore mara dóra goredde yiánolla buliyaré. Toi Irane adde Pakistane átiyar beser musolmanor dec óiyaré. Musolman, Rohingya musolmanore endilla goríyaré zulum goijjé dé, genocide goijjé dé, Irane Pakistane bála gorí hoiyó fare. Hoi fari baade de asé, toó átiyar beser, business, nizor business nize fucá hamadde. Plane yián de asé aijja aiccé dé, hoó baze aiccé, hoó baze laimmé, attí zai, attí zai leká asé. Yián ekká gorí báiyaindóre fori furam, အီရန်လေယာဉ် နေပြည်တော်သို့ နောက်တစ်ခါ နောက်တစ်ခေါက် ထပ်လာပြီ။ Toi yián de asé, ar motto aiccé hoódde eriya Iranor plane, အီရန်နိုင်ငံ အရှေ့မြောက်ပိုင်း မတ်ရှူဟတ်မြို့ လေဆိပ်မှ ထွက်လာသော အီရန် Qasem Peyar, iín de asé military átiyar ókkol, mal ókkol añçá de plane wa. လေကြောင်းလိုင်းပိုင် Boeing 747-281B အမျိုးအစား လေယာဉ်တစ်စီးဟာ ယနေ့ မြန်မာနိုင်ငံ စံတော်ချိန် ည 10 နာရီအချိန်အထိ နေပြည်တော်လေဆိပ်အတွင်း ဆိုက်ထားပြီး စစ်ပစ္စည်းများ စစ်ဘက်ဆိုင်ရာပစ္စည်းများဟု ယူဆရသော သေတ္တာများကို ချကြောင်း ဧရာဝတီက စုံစမ်းသိရှိရပါသည်။ အင်းလေယာဉ်သည် ဒီဇင်ဘာလ 30 ရက်နေ့ လဲ မဟတ်မြို့မှ နေပြည်တော်သို့ တစ်ခေါက်လာပြန်မည်။ Plane yián loi de asé, 2 taríkot aiccé, 30 taríkot aiccé, ar de asé 13 taríkor mazé aiccé. Toi plane lottu ki lamar buli hoilé átiyaror feti ókkol Naypyidaw mazé diyaré zagói. Toi duniyaiye átiyar no besibolla buliyaré de asé, Bormare átiyar no besibolla buliyaré Security Council ottu de asé, sumpiyak goijjé de asé. Toi Mogor de asé, eçé Irane de asé, surha surha átiyar de diyan hoi fari zargói. Toi añára musolman hísabe Iranor uzu de asé, añára aró matibo. Toi itín de asé, ei nangi dhekka ubudi zibá asé, kanun zibá asé, international law zibá asé, híbare de asé, ei poverty din cúp hore goredde dahá zar, no manedde, ére to no manile de asé, Iranore mari felailé de asé, Irakor dóil mari aré sai gori felailé, añárattu ar fet fura no fore, kiyólla híte de asé. Duniyar zibá kanun asé, kanunore no maner. Kanunore manito buliyaré aijja Bormare átiyar no besito hoiyé, híte de asé átiyar beser. Eçé de asé, attí za plane ottí, plane or lombor ottí, de asé, hoó bade untun uttí, eçé Rengun, Naypyidaw ma hoó bujin, attí ze gin de asé document loiyaré, Irrawaddy News ottu bair gorí diyé. Toi iín de asé, añárar Rohingyar lói de asé, beca beci Hótara ki añára Islam hísabe, Islam hísabe de añárálla de hótara. Pakistan héndilla geto 2-3 mac agottún de asé, Sinattú hodún helikoptar kine, Sinar kumpani edde Pakistan kumpani helikoptar nela de helikoptar inamot Rengunor mazé banai bela buli Pakistanottú injiniyar ókkol aiyé de asé banai diyé uwa. Te ehón ítarar bizines ítara gorér, añára hodún mozolum. Islam koum hodún kafer decor mazé asé, ítara añára duk fair. Te aijja de asé, Bormar mazé agagura beca beci hóbor ókkol uiththé, bínne de asé, hóboror mazé foillán de asé, kula hale de asé, 40 zon foijjonto moijjé, háñzin nodite aró moribó. Bormar mazé din de asé, gari ókkol furat de diriya, Bormar militari, ere fara ekkánottú gile goi, fara yíanor ate hañse town town asé de bekkún furat di zargoi. Te héndilla furat di zargoi de yíanolla buli ere de 13 tarikor daily ere diba uggwá de asé NUG government asé, government ottu hodún de asé, statement bair goijjé, statement yíanor mazé ki lekké buli hoilé, စစ်ကောင်စီသည် လူသားမျိုးနွယ်စုအပေါ်မှာ ကျူးလွန်တိုက်ခိုက်တယ်ဟု NUG က ပြော။ Hóde militari government de asé, လူသားမျိုးနွယ်စု mane monuccór ore, maincór ore de asé, beci de asé hóraf, ကျူးလွန် gorí de beci hóraf bábe de asé, ítara de asé marer eriya. အာဏာသိမ်းစစ်ကောင်စီအနေနဲ့ စစ်လေယာဉ်များ၊ လက်နက်ကြီးများဖြင့် ဆိုးရွားသော ပြင်းထန်သော တိုက်ခိုက်မှုသည် လူသားမျိုးနွယ်စုအပေါ် ကာကွယ်စောင့်ရှောက်ရန် ပြဋ္ဌာန်းထားသော နိုင်ငံတကာ စံနှုန်း ကျင့်ဝတ်ဥပဒေများဖြင့် ကျူးလွန် ချိုးဖောက်နေခြင်းဖြစ်ကြောင်း အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရ NUG က ယနေ့ ထုတ်ပြန်လိုက်ပါသည်။ Zibá uggwá de asé international law asé, UN or mazé bainné de, lorai mazé ki ki gorá foribó, hon maincóre mara foribó, hon maincóre mara no foribó, hodún de asé. Kanun ókkol asé, lorair kanun ókkol asé. Te kanun hín no maniyaré de asé, international law mazé zibá asé, kanun híba no maniyaré de asé, militari government e, zalem government e, ibá de asé héndilla manúic ókkolore de asé, zulum agara gorédde hín, Bormar decór kanunor hóraf, ar de asé zibá international kanun asé, law asé, နိုင်ငံတကာစံနှုန်း, နိုင်ငံတကာ de asé, နိုင်ငံတကာ mazé uggwá lorai gorór fore uggwá de asé, စည်းကမ်းစည်းမျဉ်း hodún uggwá asé, hín mazé hodún no gorér buli hoiyé de asé, NUG de asé aijja statement bair gorí diyé, စစ်ကောင်စီအနေဖြင့် ကချင်၊ ကရင်၊ ကရင်နီ၊ ချင်း၊ ရှမ်း၊ စစ်ကိုင်းတိုင်း၊ မကွေးတိုင်းတို့အတွင်း တိုက်လေယာဉ်များဖြင့် စစ်ရဟတ်ယာဉ်များဖြင့် အသုံးပြု၍ တိုက်ခိုက်မှုများကြောင့် အရပ်သားပြည်သူများ ထိခိုက်သေဆုံးမှုများနှင့် ထောင်နဲ့ချီ၍ ပြည်သူများ နေအိမ်စွန့်ခွာ၍ ထွက်ပြေးတိမ်းရှောင်နေရသည်။ Bormar militari ye hóde public ore lorair plane asé, hín loi asé, helicopter loi marer, din de asé lorair mazé ar hodún de asé, jet loi hodún, itún gore hín loi ar marer, hín or zoriya farar mazé public ókkol tái no farer, public ókkol tái no farer de asé, beca beci manúic morer ó de asé, oinno zagar mazé de asé, zou forer buli hoiyére de asé, NUG yián de asé, tiya goijjé. Toi añára sóke fúnir dekír, añára Ruáingaré zendilla goijjé. Ehón Mog Borma, Bormar mazé zedún thaiyén de ókkol asé, bekkúnore de zendilla gorédde hín de asé aró. Añárattú aró beci gorér ókkol, añára uddá Arkan State mazé gorédde asé, ere de asé Bormar mazé agagura Keyin Pini óitte ere ehón ottú zedún ere thaiyén Pini ókkol hoiyé ere Pini mazé de Keyin Pini asé, Kecin Pini asé. Te Keyinni Pini hodún asé, Keyinni Pini hodún yián Keya Pini eriya. Te Cin Pini asé, añárar lore badaiya. Ciyan Pini asé, ore na giya héçe, ki buli hoile Sina de Thailand or border loi badaiya, Zagain Deng asé, Mogui Deng asé. Iyanor mazé de beca beci lorai ókkol gorédde, héçe de asé beca beci manúic morer, beca beci manúic dar goiye, public ókkol morer de eriya. အင်္ဂတေ တိုက်ခိုက်မှုများအတွင်း စစ်ကောင်စီရဲ့ တပ်ဖွဲ့များသည် လူအစုလိုက်အပြုံလိုက် သတ်ဖြတ်မှုများ၊ လူနေအိမ်များ မီးရှို့ဖျက်ဆီးခြင်းများ၊ အရပ်သားများအား ဖမ်းဆီးကာ လူသားဒိုင်းပြုလုပ်ခြင်းများကိုလည်း ကျူးလွန်နေပါတယ်။ Manúic ókkolore hóde dóri de asé bani hítarar poçaiye sóiye gorer, ar de asé maincór gór ókkol fúrai der, mal ókkolore de asé goliyare dhahathi gorer. Toi zaráttu ze mone hoó héndilla, añárar Ruáingaré zendilla goijjíl héndilla gorer de híyan de asé, bekkún de asé, နိုင်ငံတကာဥပဒေ re de asé culum gorer hoódde eriya. December 12 ရက်နေ့ ကလည်း ကရင်အမျိုးသားအစည်းအရုံး ခရမ်းယူမှာ မူကြိုခရိုင် ဒိုင်လူမြို့နယ်အတွင်း စစ်ကောင်စီက လေကြောင်းပစ် တိုက်ခိုက်မှုကြောင့် ဝါးခယ်ဒက် လေထိုးပူ ဆေးရုံသုံး ဆေးပေးခန်းများကို ဗုံးထိမှန် ပျက်စီးတယ်။ Gelle 12 tarikor mazé bóle ziyán de asé uggwá KNP ni, ere de asé thon ókkol hoiyé, yá dile dile nama. Lekkutu pu hoó de siyum bóle, le tu pu. Siyum bóle yíanor mazé de hospital area, yíanor de asé, e bom maijjé hospital or uddá bom marer uá. Te hospital or uddá bom marer, ine ere mui ere hottún gari tari furat de dekí, mane de asé fara, direct fara furat diyare, tara zani farer ar fara furat diyare duña toiye, duña diyare de asé ar dhak tu dar godi ina, e public ókkolor gari tari fara fuñitto furat di félar de. Te iyá de hospital ore furat di buli ere de asé, iyar mazé leké, နိုင်ငံတကာအဖွဲ့အစည်းတချို့ကလည်း ထုတ်ပြန်ထားချက်ကို ကိုးကားပြီး စစ်တပ်ရဲ့ အာဏာပိုင်များ 2021 ဖေဖော်ဝါရီလ 1 ရက်နေ့မှ နိုဝင်ဘာလ 30 ရက်ထိ 10 လအတွင်း ကျန်းမာရေးစောင့်ရှောက်မှု လုပ်ငန်း 355 ခုကို တိုက်ခိုက်ခဲ့။ Bidecor media ókkolor leká mutabek, zana mutabek asé, goto bosór 1 tarikor, February 1 tarikor lóti aij foijjonto de asé, din de asé, hondilla hospital de asé, clinic ókkol de asé, furat di félaiye de, 355 san asé bóle, bana hospital ore furat di félaiye de. Toi camai lota neyane site su wa fase. Toi giya ókkol, nurse de doctor ókkol, zin de asé de hospital doctor hánor mazé ham gore, hítara de asé, mazé dara fujje de asé, 288 zon. Te ere aró ki lekér buli hoilé, fáñsi kaiya bi, ဆေးရုံဆေးခန်း 33 ခုဟာ စီးနင်းလုယက်ခြင်းကို အပြင် ကျန်းမာရေးလုပ်သား 31 ဦးလည်း သတ်ဖြတ်ခဲ့တယ်။ Ere de asé aró 113 wanor mazé hospital adde, clinic, sikang area hínor mazé de asé dabai ocúd asé de, hínor de asé ítara dahati goijjé 113 wan. 113 wanottú de asé ítara goli bade héçe dabai ocúd, tiañ fucá zin fai hínore loi zagói diyé. Te de asé giya mari félaiye. Ki buli hoilé hospitalor manúic mari félaiye de asé 31 zon. Te héçe daktor táibo, toi nurse táibo, 31 zon mari félaiye de. NUG camaiye unji tana ga ini thupi félaiye. NUG diba de asé uggwá camaiye unji asé, minister office asé, héçor babote te hintu de asé, aijja hóbor yián de asé publish goijjé, စစ်ကောင်စီ အကြမ်းဖက်လုပ်ရပ်များအပေါ်မှာ ပြင်းထန်စွာ ကန့်ကွက်ရှုတ်ချလိုက်ပြီး ဂျနီဗာကွန်ဗင်းရှင်းနဲ့ ကုလသမဂ္ဂလုံခြုံရေးကောင်စီ အပါအဝင် ပြည်တွင်းဥပဒေများနဲ့ နိုင်ငံတကာဥပဒေများကို မျက်ကွယ်ပြု ချိုးဖောက်နေသော အကြမ်းဖက်စစ်ကောင်စီကို နိုင်ငံတကာအနေဖြင့် အချိန်မီ ထိရောက်စွာ တားဆီး အရေးယူကြပါ တောင်းဆိုပါသည်။ Hóde zoldi ttu zoldi, bidecor zibá uggwá de asé, UN asé, Security Council asé, zoldi de asé, ham, military gorédde hínore de asé, stop goríbolla, tíya gorí félaibolla buli ere kucíc goittó hoór. Toi NUG government de asé, nangi tekkare bidecor adde, UN ore, Security Council ore de asé magedde, zoldi ttu zoldi de asé, ham hínore de asé, tuáñra tíya gorí félaibo. Toi héndilla hoó, toi NUG အစိုးရအနေဖြင့် စစ်ကောင်စီ အကြမ်းဖက် ရန်က တိုက်ခိုက်မှုများကြောင့် စစ်ဘေး ရင်ဆိုင်ရတဲ့ ပြည်သူများအား လူသားချင်းစာနာထောက်ထားမှုများ အကူအညီများ ရရှိရန်အတွက် ဘေးကင်းစွာနဲ့ Hóde NUG torfóttu de asé manúic ókkol ehón refugee boni aiyér de, hítarare zettaran farer héttaran de asé hítara modot gorér, kucíc gorér. Toi nangi tekkattún de asé, héndilla de asé, international ttún de asé, modot mager diyé, ham yiánore de asé, ziín Borma government de asé, ítara zulum gorér, cúfok gorér, public ore marer. Hínore de asé, zoldi ttu zoldi de asé, stop goríbolla buli de asé, nangi tekkattún mager, ítara kiyólla buli hoilé Bormar military ehón nangi tekka ubudi de asé, cúfok gorér. Toi híyanolla buli NUG de asé, aijja yián statement leikké. Toi Bormar mazé ehón zaga zaga beca beci urusul soler, beca beci morer ó. Ek sát agottún de asé, Hóbor hóbor asé, agottún Rengunor mazé asé, PDF de asé, 10 zon dóri félaiye, tará de asé, hono kessú modot goríbo buli hoiyaré giya goríyaré matái dóri félaiye. Toi zaga zaga mororó Bormar mazé ehón halot beci hóraf, PDF sigé de asé already ói giyé goi. Toi itará yó moredde yián no dhorar PDF e. Bormar military beca beci morer, PDF moredde hom, Bormar military moredde hom beca beci. Toi añára Rohingyar uore endilla musibot ekká no aiyé fán, kiyólla añára Rohingya musibot ín hái félaiyi, ya oinno koum adde. Toi duro rakomar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, añárar bái Bulu Finland.